Hmm? Okay na. Yun. Palos pala to, palos. Masarap to sa adobo sa gata. Anong mas masarap dito? Chon baboy or ito? Lagyan natin ng pan. Ganito. Sibuyas, luya, bawang. Yung spring. Tsaka gata. Gata cake. Ayos, ayos. Ayun natin. Daming kinain. Malaman din. Inang, pwede na yan. Yan. Hangin, lamig. Luya. Doon. Pampalasa. Tapos pampalatog. Pampaasing. Maya na yung gata. Pipigaan na lang. Paminta pa pala. Hey! Iba pa mo. Pa. Lagyan mo pa para manunot. Ayan. Ayan. Yung bago kong driver. Salang eh. Ayun. Hintayin na lang natin na kumulo. Tapos pipigal natin yung gata. Oh, nagburakan. Mau dinigitan. Wow. Sa matter of fact man na. Oh. Kakabil mo na yung pan. Purong gata. Gata eh. Napano na. May lalagay mo pa na yan. Sili, apo. Paparapang mo lang yan. Ay! Iwarin natin kasi. Ano naman pa. May paman na ito pangandawanan na. Kaya panatan na ito. Mga lang, yan.